안녕. How are you? I'm good. Hi. 오랜만에 또 라이브를 켰습니다. Turn on live, long time. Where are you going? I'm going home from my company. 우진아, 음질이 좀 안 좋다. 음질이 왜 안 좋을까? 예. 차 안이 너무 어두워서. 혹시 라이트를 한번 켜주실 수 있을까요? 캐팅. 이 정도는 보일까요? 다크 모드로 갈 거예요. Is Luna with you? No. Luna, she's at home. Not now. Few few hours before was rain. 오늘 재미난 것을 하고 왔어요. Today I shoot a video for something. What time is it? 7:47 p.m. 진 오빠 작업한다고 했던 곡이 정말 기대돼. 진아, Jin, you said you are making a song. I'm really looking forward to it. 저도 궁금해요. I wonder what you guys think. It will be soon. 진아, 밥 뭐 먹었어? I had lunch. Protein meal. 도시락. 스퀘어, 사각 도시락이 있거든요. 거기에는 24g 프로테인이 있었어요. You can dance very good. I think you talk about what's that? What you say, performance video. Yeah, I'm satisfied with that.
티니가 운전하는 모습도 보고 싶어. 더 올려줘. My driving moment. Okay, I will consider it. 소리가 이상하게 나온다고? 어떻게 나올까? Do you hear me? 어떻게 나오는지 모르겠네. 또 다시 껐다 키기도 애매하고. 어, good morning. 제가 머리를 좀 짧게 잘랐거든요. I cut my hair short. How is it? 저는 좋은 것 같아요. 추천 음료. Recommend beverage. Drinking beverage. Recommend drink. 저는 사실 파워에이드를 많이 먹어요. Powerade, the blue one. 너를 만나 커버 잘 봤어. Well, water is the best drink. Yeah, you are right. I like water the most. What rings do you have? I have few rings, around around 5 rings, 6. 오빠 뺨이 하트. Cheek, heart, please. Don't speak English. 그러면 한국말로 한국말이랑 혼합할게요. 혼합하고 있었지만 점액추. 오랜만에 점액추. Dinner recommend 치킨 하겠습니다. 오케이. 오늘은 short 라이브이기 때문에 마지막 댓글을 읽고 마무리해보도록 할게요. Last comment. Can you recommend the ice cream flavor, brother? You know, I have favorite ice cream, Baskin Robbins. It called 사랑에 빠진 딸기. Fall in love with
아, I got it. I got it about audio issue. Now it's okay, right? 지금 아주 괜찮죠? 아, 이게 차에 연결이 돼 있었다. It connect with car. 차랑 연결이 돼 있어서 소리가 잘 안 들렸나 봐요. 어쨌든 favorite 아이스크림을 마지막으로 해볼게요. 저는 어쨌든 사랑에 빠진 딸기 Falling Love 스트로베리를 좋아하지만 뭔가 좀 common 한 거에서 좀 골라보자면 글쎄요, chocolate with vanilla 좋아하는 것 같아요. 오케이, 그럼 오늘은 여기서 마무리해 보도록 하겠습니다. Happy day, happy night. See ya in next live. Love you. 안녕.